Nýtt bókhaldskerfi ríkisins kostaði 4 milljarða króna en áætlanir gerðu ráð fyrir 160 milljóna kostnaði. Ríkisendurskoðun hefur skrifað svarta skýrslu málið sem enginn fær að sjá. Íslenska ríkið keypti nýtt fjárhags- og bókhaldskerfi árið 2001. Á fjárlögum var gert ráð fyrir að kerfið kostaði 160 milljónir króna. Ríkisendurskoðun skrifaði svarta skýrslu málið fyrir Alþingi árið 2009. Það sem framkemur að kostnaðurinn sé komin í 4 milljarða króna. Sumarið 2001 skrifaði Geir H. Haarde, þáverandi fjármálaráðherra, undir samning við Skýr, sem nú heitir Advania, kaup og uppsetningu á nýju fjárhags- og mannauðskerfi ríkisins. Sex fyrirtæki gerðu tilboð í verkið. Níu mánuðum áður var veitt heimild í fjárlögum upp á 160 milljónir króna til kaupa á þessu kerfi. Upphæðin í samningnum var engu að síður upp á rúman milljarð króna. Tveimur og hálfu ári síðar spurði Jóhanna Sigurðardóttir hvernig stæði á þessari framúrkeyrslu í kostnaði og fékk þau svör að menn hefðu ekki viljað hafa fjárheimildir í lögum þannig að bjóðendur gætu ekki notað fjárlögin sem viðmið í tilboðum sínum. Jóhanna var ekki sátt og í mars 2004 spurði Jóhanna Geir aftur út í málið. Í máli hennar kom fram að kostnaður við kerfið á þremur árum væri orðin 2 milljarðar króna eða 12 sinnum hærri en upphafleg fjárheimild á fjárlögum hljóðað upp á. Þetta sama ár, árið 2004, óskaði þingflokkur samfylkingarinnar eftir því við forseta Alþingis að ríkisendurskoðun yrði falið að rannsaka innleiðingu þessa nýja hugbúnaðakerfis þar sem óyggjandi vísbendingar væru að kostnaður hefði rokið upp úr öllu valdi. 8 árum eftir að beiðni var send ríkisendurskoðun hefur engin skýrsla enn borist til alþingismanna. Skýrslan var engu að síður unnin og lágu draugað henni fyrir þegar árið 2009. Og skýrslan er svört. Samkvæmt niðurstöðum skýrslunar sem Kastljós hefur undir höndum og er dagsett í november 2009 nemur heildarkostnaður við þessa stærstu kerfisinnleiðing á Íslandi að minnsta kosti 4 milljörðum króna. Í stuttu máli lítur dæmið svona út. Árið 2001 fékk fjármálaráðherra heimild til að kaupa hugbúnaðakerfi fyrir 160 milljónir króna. 8 árum síðar var kostnaðurinn komin í 4.000 milljónir króna. Niðurstaða ríkisendurskoðunar er afdráttarlaus. Öll meðferð þessa máls er gölluð og í andstöðu við gildandi fyrirmæli fjárreiðulega. Formaður fjárlaganefndar hefur boðað ríkisendurskoðanda á fund nefndarinnar á morgun til að leita svara við því hvers vegna dregist hefur í 3 ár að skila Alþingi svartri skýrslu kaupa á fjárhags- og bókhaldskerfi ríkisins. Íslenska ríkið keypti nýtt fjárhags- og bókhaldskerfi árið 2001. Á fjárlögum var gert ráð fyrir að kerfið kostaði 160 milljónir króna en samkvæmt samningi kostaði það 1 milljarð króna. Þingflokkur samfylkingarinnar óskaði eftir úttekt ríkisendurskoðunar á málinu árið 2004. Drög að skýrslu ríkisendurskoðanda voru tilbúin árið 2009 en skýrslan hefur enn ekki verið kynnt Alþingi. Í henni kemur fram að kostnaður við kerfið kominn í 4 milljarða króna. Björn Valur Gíslason, formaður fjárlaganefndar, sagði í Kastljósi í kvöld að ríkisendurskoðandi yrði boðaður á fund nefndarinnar þegar á morgun þar sem óskað verði eftir skýringum frá ríkisendurskoðun á vinnubrögðum embættisins. Fjárlaganefnd mun auðvitað byrja á því að kalla fyrir ríkisendurskoðun, spurja tiltekinna spurninga það hvers vegna þetta mál þannig var síðan að stofnunarinnar eins og hér hefur komið fram, hvers vegna það hefur ekki borist hendur þingsins til umfjöllunar. Og í kjölfæri á því munum við auðvitað taka ákvörðunum framhald málsins en það mér sýnist lósta það að ég eftir að svara mörgum spurningum, já. Þingmenn og ríkisendurskoðunar er sammála að trúnaða sér brostinu milli Alþingis og ríkisendurskoðunar. Ríkisendurskoðun viðurkennir slæleg vinnubrögð við vinnu og skýrslu fyrir Alþingi sem tekið hefur rúman áratug og er ekki enn tilbúin. Ríkisendurskoðandi segir að embættið hafi misst trúna Alþingis vegna lélegra vinnubragða við skýrslu sem embættið hefur unnið að í tæpan áratug. Formaður fjárlaganefndar Alþingis segir málið alvarlegra en hann taldi í upphafi. Kastljós greindi í gær frá skýrslu sem ríkisendurskoðandi hefði unnið að síðan 2004 og enn ekki skilað af sér. Í draugum skýrslunar frá 2009 kemur fram að kostnaður við kaup á nýju bókhaldskerfi ríkisins sé komin í 4 milljarða króna, en þegar kerfið var keypt árið 2001 var 160 milljóna króna heimild fyrir því á fjárlögum. Ríkisendurskoðandi var boðaður á fund fjárlaganefndar og stjórnskipunar og eftirlitsnefndar Alþingis í hádeginu í dag. Þingmenn voru harðorðir í garð vinnubragða ríkisendurskoðunar
og sögðu margir að trúnaðarbrestur hefði orðið á milli embættisins og Alþingis. Spurningar þingmanna benda til þess og að það að við ekki athygla þessu bendi til þess að við höfum mist ákveðin trúnað við þingið. Finnast þér þessi vinnubrögð vera góð? Nei. Af hverju hafa þau verið svona? Bara, kann ekki alveg að segja til það en ég bara nefndi það hér á fundi áðan að ég mér hætti þetta miður að hvað þessi skýrsla hefur tekið langan tíma og við engan að sakast nema mig. Það eru 8 ár síðan beðið varum skýrsluna, það eru 3 ár síðan drög voru tilbúin. Hversu lengi finnst þér eðlilegt að Alþingi og þar lendi almenningur þurfi að bíða eftir slíkum upplýsingum? Þessi drög sem þú ert að nefna eru í eðli sínu vinnuplagg sem að er ekki frágengin. En einhvern veginn, hversu lengi er eðlilegt að Alþingi og almenningur bíða eftir upplýsingum sem pantaðar voru fyrir 8 árum? Ég er búinn að segja það að þetta hefur við tekið allt og langan tíma. Formaður fjárlaganefndar var þungur á svip eftir fundin. Fyrstu viðbrögðin eru þau að mér síðist þetta mál vera jafnvel öllu alvarlegra heldur maður hélt í upphafi. Þetta er gríðarlega umfangsmikið mál sem þarna að fjalla og taka langa tíma, alltaf áratug í umfjöllunni en að vekja ríkisendurskoðunar og því er í raun og veru enn ekki að fullu svara hvernig á því stendur hann eða mér sýnist málið vera umfangsmeira heldur við heldur kannski upphafi. Kastljós fjallar áfram málið í kvöld. Þar verður sjónum beint að miklum brestum í öryggiskerfinu í fjárhagsbókaldi ríkisins. Ríkisendurskoðun hefur haft uppi stór orð að umfjöllun Kastljós kunni að stefna mikilvægum almannahagsmunum í voða. Embættið lét fjársýslustjóra eftir ákveða hvort hann myndi krefjast lögbanns á þættinum en hann sagði síðdegis í samtali við fréttastofu að hann ætlaði ekki að krefjast lögbanns á einhverju sem hann vissi ekki hvað væri. Stórkostlegir öryggiskallar eru í fjárhags- og mannauðiskerfi ríkisins og dæmi að reikningar hafi verið tvígreittir. Þá eru vísbendingar að kerfið gefi ekki sanna mynd af stöðu ríkissjóðs vegna galla í kerfinu. Rannsók Kastljósins hefur leitt í ljósa stórkostlegir öryggisgallar eru í rekstri fjárhags- og mannauðskerfis ríkisins. Mörgundru manns hafi aðgangað kerfinu sem veldi 100 milljarða króna af skatt fyrir almennings og geti bókað, samþykkt og greitt reikninga og komist inn í bókhaldskerfi annarra stofnana. Farið sé á svig við viðurkennda reikningsskilavenjur og eldveikir milli stofnana hripleikir. Sakkvæmt umfjöllun Kastljósins kemur fram í gögnum frá Ríkisendurskoðun á þessu ári að málið sé litið mjög alvarlegum augum og tiltekið að alvarlegan öryggisveikleika sé að ræða sem getur leitt til mistaka eða misnotkunar og því valdi ríkissjóði miklum skaða. Þá eru vísbendingar að vegna galla í kerfinu sé erfitt að fá raunsanna mynd af stöðu ríkissjóðs. Þá eru dæmi að einkafyrirtæki hafi tvívegis fengið greiddan sama reikning frá ríkinu og ríkið hafi ekki krafið fyrirtækinu um endurgreiðslu. Í öryggisúttekt Ríkisendurskoðunar er bent á nauðsyn þess að fjársýsla ríkisins hugi vel á öryggi kerfisins og gefi út skriflegar öryggis- og aðgangsstýringarreglur. Þessi tilmæli voru beint til fjársýslu ríkisins árið 2008 eða heilum 7 árum eftir að innleiðing kerfisins hófst.